and family, Tony and Helen Gozun and family, Attorney Edilberto and Net Balingit and family, De La Rosa Gutierrez family, Kyle Luis Benedict Galang for passing the board exam, Mr. and Mrs. John and Tess Bolaños and family, Fred and Baby Ibarra and family. Thanksgiving and special intention of Abelardo and Lourdes Silo, Joey, Josie, and Teresa Silo, Vic and Tita Hinko and children, Ernesto and Melda Reyes and family. Thanksgiving and good health of Attorney Adalberto Balingit. Complete healing and speedy recovery of Baby Lucas, Elliot Sengson Basilio. Special intention of Marisa Roque and family. We pray for the eternal repose of the souls of Virginia Co, Seferino and Angela Estrabilio, Rustico Estrabilio, Rufino and Oliva Estrabilio, Claro and Petra Almario, Remio Sr., Victoriano Rosimo, Tito and Gregoria, Ramon Muli, Gilbert Ramos, Romeo Bautista, Francisco Velasco, Ana Marie Santos, and all the souls in purgatory.
Anting meto nga pamilya ng Diyos, may tipon-tipon damungan, king lagi ng iba, ang puning anak, ang puning banal na Espiritu. Amen. Ing grasya ng ginutamang Kristo, ing lugod ng Diyos, ating pamakiagom ng banal na Espiritu, manatili asanang parati kay kayongan. At kekan timorin, Kakaluguran kaniting katlo ng aldo, ning kay katamong misa de galyo, ding pamamasa tamo paga nakada kay katamo, na may babayit yung Pasko, karing tahimik ataw. King katahimikan na rin kay katamong pilubluban, ganakan talangan ngini at sisyan ding sa blata mong kasalanan, at aduan tamo king ginuing kalam ng lunos at kapatawaran, batang maging karapat dapat magmasusi, karing banal a misteryo. Iyag kastaya pungining biyag na nagnaning kapanisyan. aminan ko, King Diyos, ama pamakalulo, at kaya kayo kapatad, ing mi kasala kong bina, King pamisip, pamangamano, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kong gawa king mayap, asukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayat, huli nita ipanigapo ko, kang nuan na Mariang kapilanmang Virhen, karing sablang anghel ang pon banal, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos, sa ginuta mo. Ing Diyos sa mayubayang tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatao na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamo. Oy baming mayupaya, ikaming magkasakit king sa jaming pupusanan, pauli ning pamikasala, ake kami menalipan,
Itimawa mo kesa na kapamalataning bayong pangabayit, ababyen ning anak mong kay kaming panenayan. Itingan po, aduan me, king kapamilataning ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibye at magari kambe mo, king kame tunganing banali Espiritu, Diyos, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang iba't king libro ng propeta Jeremias. Lawan nyo, ringaldo daratang nala, ingginu yaing magsalita. Potang ipalto ing meto nga banala nga para kang David. Amiral ang timong tunayari at maging pantasya. Patupad king hustisya at katuliran, king kabilugan akayaryan. King panahon na ningaring ita, ing uda maging ligtas ya. Ing Israel, mi panatagya kabilyan. At ing lagyong ihaus da kaya, ing ginu yaing magligtas, haustisya tamo. Akit chupin. Uli na nita king dingaldo datang la, ing ginu yaing magsalita. Potang ding tao nala sumpaking lagyuko, antimong amabye, ame kipalwal karing Israelita, iba't king labwad ning Ehipto, bagkus sumpalaking lagyukong antimong Diyos amabye, ame kipalwal karing Israelita, ay ba't king labwad ning amiyan, at karing sablang kayaryan, ang nunala kinalat, balang makipagnuknangan, king sarili rang gabon. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos, dalita pakibot, King panahon na, magluwid sana ing katuliran, ing laganap a kapayapan, ang king mayalaya ing bulan. Ulitan tayo po. King panahon na ita, magluid sa sana ing katuliran, ing lagana pa kapayapan, ang king mayalaya ing bulan. O Diyos, pagkalub mo king hari, ing pamanatol mo, at king anak ng lalaki, ing katuliran mo, bahanay panibalan ng timong katuliran ning balen, at king kalulong memalen mo king alang pamangabiran. King panahon na, magluwid sana ing katuliran, ing lagana pakapayapan, ang king mayalaya ing bulan. Uling sa gipanala, rin pakakalulong kayang mamaos, at ding mangailangan na tutong makalunos, kalunusan na ring may na at alangagyo, at iligtas nala king biyaring pakakalulo. King panahon na, magluwid sana ing katuliran, ing lagana pakapayapan, ang king mayalaya ing bulan. Mipuri ang Ginoo, ing Diyos ng Israel, abukod mong makarapat, karing makapagmula lang bage. Mipuri kapilan man, ing maligayang lagyo na, kumatmuya sana, ing labwad, karing ligaya na. King panahon na, magluwid sana ing katuliran, ing lagana pakapayapan, ang king mayalaya ing bulan. Parangalan tayo pungening maya pabalita. O pamuntok ning bale ng Israel, talapamyening kautusan kang Moises king Sinai, datang na ka, iligtas mo kami, king kapamilataning mayupaya mong sikanan.
ing ginumanatili yake kayo, at kaya temurin. pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Mateo. Ligaya keko o Ginoo. Ngeni anti keni pangapalyari ing pangabayit ng Yesu Kristo, imariyang imana, makapatangu neng makyasawa kang Jose, dapat bayura ikwang miyabe, lintoyang milam na imariya king upayana ning banalay Espiritu. Ioseng kayang asawa, pablasang tao yang banal, atene buring misalbaga kamarinayan king harapan daring tao i Maria, inari na king lubna, ing kawanyanan niya mong lihim. Ikwana na ngayari king lubna, ing taptana iti, inyang inganghel ning Ginoo pepakit yakeya, king metong apaninap at ngana. Jose ay anak ng David, katatakot tanggap kang Maria anti mong asawa mo, uling ing anak kadaralana king sepo punana, pengagliya king upayana, ting banal ay Espiritu. Ibayit na ing metong ay anak kalalaki, at ika pamalagiwan meng Jesus. Pablasang iya ing mangabos karing kayang kabalen, karing karelang kasalanan. Iting sabla may palyari ban iting upayang matupad itang sinabi ning Ginoo king kapamilatana ning propeta. Ing birehen ipangagline at ibayit ning metong ayan na kalalaki at ausan deng Emmanuel nga nawari ing Diyos makasahot ya busal lama. Inyang migising yay Jose, ti parana itang inutos na kaya ning anghel ning Ginoo. Tinggap net inuli king balena i Maria ing asawa na. Pakamalan kong bininyagan ing mayap ng balita ning kay katang kaligtasan. Kapurian keko o Kristo. Mayapayabak po kay kawangang sabla. May pangumusta kami po ning pisan ko kapilan pa mo via messenger. At kabang may pagkwentuhan kami, niting first cousin ko, kinumustan kay po kaya ing metong karing kamag-anak mi, king medyo maselan akutang. O ini mo po ing sinabi na peki ba't nakanako niting pinsan ko, nga na, ay among paano payayo po, tahimik ko po, king issue ng yan, nga na. Mas masanting po, ingin ako mo magsalita no comment ko po. Puta po kasi among midawit ya peng lagyo ko, mi pakarok ko po. Among pasensya na ne, nga na. Less talk, less mistake. There you go. Less talk, less mistake. Wapi naman. Kami dawit alagyo, king masela na pisasabyan, kami pahamak, kami pakarok. Nanong gawan mo kanita? Mag-play safe na kamo. Pero ako po panwalan ko, not all the time naman po siguro. Not all the time naman po siguro. Kasi naman kasi ganaganang sitwasyon o pamikatagon na dapat mag-play safe kay kang tao. No. Less talk, less mistake. Dimdam tane, isan Jose, king kay katamong ebanghelyo, kaniting katlo na napungal doon kay katamong nobenaryo. Mayayakit yang milalarawan i Jose, i Pepi. Pero apansinan niyo po, ing katahimika na.
ing katahimika ng San Jose, iya po ing pekabalas na, yang basikan asandata na, king dapat kaya pa na. Tutu, i Jose, king kekatamong ebanghelyo, miyayarap iya po king mabayat, akapag subukan king biyena. Miyayarap yang ngeni San Jose king masakit akabilyan king biyena, but Joseph chooses trust over his fear. King kasumangid na ning takot na, migtiwala ya, nakabilib ya. Joseph chooses trust over his fear. Joseph chooses love over his suspicion. Joseph chooses obedience over his own plans. Napansinan niyo? Nano na kasing sinabi na kaya ng Anghel Gabriel, ban kanita po mirasta mo, kimburi kong amanong itimid, susugan kay kayo. Nga nang may ngamano ning Anghel Gabriel, king kay katamong pamamasa, Jose, Jose, kapamu ka, nga na, maghunos dili ka naman, nga na, Pepe, sandali lang. Kasana may kakanong balaws nan, may pakikasalan ni Maria. Sige, pintuloy mo, sundo mo yan, gusto yan, mayap yan. Nga na ning Anghel Gabriel kaya. And Joseph responds not with words, but with action. He responds not with words, but with action. Tahimik yang kinimot, San Jose. Kingamanong sinabi na kaya ning Anghel, kinilos ya, may gobraya, may buleya, at nanggewa na, de patanapin, may mintuya, king tangka na ning apong ginukaya, king kapamalata na ning panabilin, o usok na ning Anghel Gabriel kaya, and the rest is history. Joseph did not play safe, but Joseph made Mary safe. He did not play safe, he made Mary safe. Malayo po, makalungkot man pong sabihan kaya kayo, sad to say, ating tao, kabaligtara na lang San Jose. Atin po kaya katamo, nakatamo kalupa ng kaing San Jose. Kabaligtaran tayo ng kaya, na po. Ating tao, mo asi maasbok. Ating tao ng kaya, mo asi per ding asbok da. Mo asara asbok. Detang taong po tangatin lang balong kasiran king meto nga tawang yang eto to, pag fiestan da po. Ating tao, neng kay ang yang eda baling buong istorya, naman pala tutoy nga babalitan da, pero nanong gawan da, sige pin, pag fiestan da. Pag anaka po, ding taong makatak, mo asara asbok. Ding taong makatak, mo asara asbok, ang yangking pamanyapat mayap, potang makatak ka, makasara ka puso. Potang kabud ka mo, amano ng amano, sasabi ka, sasabi, makasara ka puso kanitay kang tao. San Jose po, pansinan nyo, lawan niya San Jose, makasaraya asbok, pero makabuklat yalub. San Jose, makasaraya asbok, pero makabuklat na manalub. Babalaya po ini, king balang metong kekatamo, lalong-lalo na itamong ating panenamong sasabian. Tang atin mong ating sasabian, itang potang may nga mano ya, sinabi ya, kauubusan, kagigisanan, ayamano pinaman. Sabi rapu po takanong tahimik, mapanganib. Pero ako maniwala ko, balang tahimik, mapanganib. Sabi rapu tang tahimik, mapanganib. Pero balang tahimik, mapanganib. Ating tao kasi, neng kahit tahimik lamo, pero kikimot la. Ating tao neng kahit tahimik lamo, pero mimisip la, migugunam la, magobra la, mamintula, ating sabla, ipasa Diyos da, papasa da kaya, pasa Diyos da. Aga nakakumupong bigla. Lawan nyo, ding taong mareklamo,
Ding taong masaing king tutu. Ding taong ko-complain mong ko-complain ilang tutong alang asa sahop. Iti metong yang katutuan. Neng kay nung nino paretang sasabi mong sasabi, ko-complain mong ko-complain, rereklamo lang rereklamo, pero king tutu, eno man pumakasahop, king nanumang pagobran, ale. Anong nino pa rin katak ng katak, potang tataka na mawala lang. Nung nino pa rin sasabi ng sasabi, potang tataka na ilang ala. Pero ati namang tao, potang sasahop la, tahimik la. Ating tao potang sasahop la, edaruguburi itang baluda pa mo tingaliwa. No, pasikreto do. Payak knowledge la, alila, no, ali, nga da, ali. At sula mo king lele, labubulad, tahimik la mo. Balikan tayo mo pong bagyaing kwento ning Pasko, ne po? Ing kwento ning Pasko, mibalik tamo mo. Mag-review tamo. Ing kwento ning Pasko, mibait yung Ginong Yesus. Mibait yung Emmanuel tamo. Ing Emmanuel, makanano. Mibait iya ing Ginoo, king katahimika ning kabengyan po. Mibait iya Jesus, ing Emmanuel, king tahimik abengi, metong yaping dalit tiniya, alang mangye niyang mibait iya ing Ginoo. Alang banda, masigla. Only the stillness of the night. But it is in the stillness of the night that Christmas happened. Nano po yung imbitasyon na niti, king balang metong kaya katamo? Simpliya mo po, ing paganakanan ng Ebanghelyo, bawal ing makatak king Pasko. O ita mo, bawal ing makatak king Pasko. Christmas knows no noise. Inya ikang tao, itamongan po, kaya ben ako, nunging puso mo ngeni, mangyaya ka rin miyayaliwang kasasangkanan, kalupa na ning mwa, kalupa na ning manyira, kalupa na ning sukalalob, at manyumbat ka rin aliwa. Itong yamoy buri ng sabyan nita. Eya mibayit ing Pasko kay kakanita. Nunging lamaning puso mo ngeni, mangyeya ka rin miyayaliwang kasasangkanan, kalupa naning hinanakit, sakitalub, kamwa, sumbat, manyira, eya mibayit kanita keka ing Pasko. Paganakapo, may babait yung Pasko, karing tahimik a tao. May babait yung Pasko, karing ating malam a puso. Amen? Talakad ko hangan pa. Kasan metong ng San Jose, ing daong maula, kasal pandayanan, abe-abe talang ipanikapuring panalangin tamo, anting metong a familia ning Diyos. King tuneng ipadaring sabla, ngayongan pong manalangin, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin me. Ulitan niya po. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Banging Papa, ring Obispo, Pari Diakono, ampong lalaking mitagulaling, King Biera, King Kasayuan, King Diyos, maging kawangis na lang San Jose, sasalamin, King Lugod ning Diyos, King Kapamilatan ning makaigpang, pamaglingap, manalangin tamo King Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Bangding opisyal ng gobyerno, kawangis ng San Jose, maging matingid la, king panandam, ampong mapamintula, king plano ng Diyos, at bagyabagyang lalto, karingaldo aldong kapalyarian ng biye.
Manalangin tamo king Diyos. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Bangding tala, ipakit nala ing makapasubling lugod, ampong masabal, karing pamilyara, king kapamilatan ning sipag, tiyaga, ampong mayap ay alimbawa. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Bangding daralan kapag subukan, king sarili ra, at biyerang pamilya, mika kapanayan, ampong kasalpantayanan, akawangis ning kang San Jose, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Bangking kapamilatan ding panalangin ng San Jose, ding mag-alngalu, manakit lang kasagwan, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ngani po aduan tamo yung sarili tang kapagnasan. O Diyos sa ibame, king lugod mo at atangalan mi ngupaya ning grasyang pagkalub ng Jesucristo ng anak mo karing manalig kaya. Manano na sanang ding sablang pengari at anak, ang tabayana no ning kekang lugod kabang tatalakad doring bale, anong nu magaring kapayapan at pamisan metong. Itingan po aduan me, king kapamilatan ng Kristong Ginume. Amen.
Talakad tapo para king pamaginsenso. Manalangin kayo kapatid, banang kay katamong daon, matanggap ya, arapan ng Diyos, ibang mayupayang toto. Tanggapan niya sana ning Ginoy, ting dahon karinggamat mo, kikapuri ang panikaligaya ning lagyo na, kikasaplala mo at ning mabilog ng banal akapulungan. Oy pamimiglalang, idala na kay sana niting Eucharistia, king biyan ng alanganga ning kay kang anak, amete ban may kabus kami king kamatayan. Itingan po aduan me, king kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Ing ginuman tabeya ke kayo, At kekan timorin, itas yu laring puso yo, makatas na laking Gino, pasalamatan tayong Gino, a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat, ampon matulid ing pasalamatan dakang parati, at numan karino iba Diyos kay ngalangangat lubos mayupaya, kapamilatan ng Jesucristong Ginome. Pisyag daring sablang propeta ing kayang panyatang, dahilanay ng indong birhen king kayang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugod. Si Janang Juan at alapaminyag ing kayang panyatang, at pe pakilala ne karing tao inyang di natang ne. Uli ni mo nanong lugod na kay katamo, kitmo nakatamong tulang ining pagsadyan tayang pagmasusyan, ing misteryo ning kayang pangabayit, kanita, potang datang nedas na nakatamong masigasig makabante, at manalangin kabang ding puso tamo, maglapo lang kapag mulalan at kapuriyan. Uli nita, kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit mingge kang ligaya, layon makyabe kami kingalang tuknang dang pamamye kapuriyan keka, at ngamingang pupuri. Tunay kapin banaloy bay kay banibataning sa blang kabanalan, ulinita pagparalampume, ing pabanalan mo sa nareting ayin king espiritu mo, banbarake kami, malyari lang katawan, adaya ng ginuming Jesucristo. Bayo yami daon kusang loob king pamaylas at kamatayan, kinuha na yung tinape, at pe pasalamat yakeka. Piraso ne at binyene karingking disipulo at ngana. Tanggaban niya iti ikongan at kanan niya. Itiing ka na kong katawan, amidaon para kay kayo.
Makanyan mo naman kay badning apunan, ginawa ning kalis, pasibayang bepasalamat kay ka. At binyaning kalis karing kayong disipulo at ngana. Tanggaban niya iti ikungan at minom ko kanite. Iti ing kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayo at alanganggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para karing sablang daw. Ban keta may patawaran na rin kasalanan, daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalbandayanan. Inyang ini gaganakan mi o iba ing kamatayan at pamanyobli ng mebya ning anak mo, darawon miya keka iting tinape ning biye at ing kalis ning galigtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talaga darapan mo ban sumuyo keka. Mapakumabaming bagamwa mo, kingi kami ngansa ng may sulusulo, king katawan at dayang Kristo ti puna na kami nganting metong, ning banalay Espiritu. Ganakan me o iba, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato ban miganap yaking lugod. Kambe ng Leo, ing kay kaming Papa, i Florentino, ing kay kaming Obispo, i Pasiano, ing kay kaming Obispo Emerito, i Ricardo Jesus, ing kay kaming Kura Paroko at ding sablang bari. Ganakan mula naman ding kabadad ming bebay nawan at manenayang subling miya, ading sablang meyango na biya. Tanggapan mo sana, king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan, karapat dapat magkamit king biye alang angga, ban kaya benang Maria, ing Birhen induning Diyos, kambe ng San Jose, kayang malugod at tapat ay esposo, kaya bering apostol ding sablang santo, isan Judas Tadeo, at inupad king malmong kaburian king kekabaning banawon, puriyan dakat paligayan, kabamilatan ng Yesu-Kristong kekang anak. King kabamilatan ng Kristo kambenat kaya, ibang mayupayang tutukagom ning banala Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alanangga. Anti mo punganak ng inampun ning kay katamong tahimik agino, maus tamong ini kaya karingamanong tiro na kay katama.
Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon me. Ban king kasaupan kay kang pakalulo, parati king may ikabos king kasalanan at may ligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king banyatang ng Heso Kristong kay kaming talapangabos. Uling kekaing kayarian nating kayupayan, amponing ligaya, manggaman king alanganga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi mo, karingke kang apostol, ing kapayapan, lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko, babiye ko kay kayo. Emo sana, babalikdan din kay kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalbandayanan ng kay kang iglesia, at pamayapan me, ampon bilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiye at magare, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, manatili sa kapilan man kay kayo. At kekaan temurin. Ibakit na po ngayon may kakametong tamo, king kapayapan. Kapayapan po kay kong sabla. Niyo, ingke katamong Emmanuel, ing Ginoo ng Yesu Kristo, niyo ing kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yato, nuwan laring mayaws king dulang ng kordero. Gino, ek matampang tanggap keka, dapat yagkas miya nga mano mo, at kumayap na ako.
Manalangin tamo. Oy baming malugod, tatanggap keng pakalulu king kay kang Santa Iglesia. Isadya mo kaya sanang magmasusi kambening matampang dangalan, king daratang nga kapiesta na, ning kay kaming pangayat bus. Itingan po aduan me, king kapamilata ng Kristong Ginume. Amen. Luklok tapo para karing announcements. For our fifth simbang gabi, tonight at 8 o'clock in the evening and tomorrow at 4:30 in the morning, our offerers are the honorarias, the catechists, the crusaders of the Holy Face, and the residents of Cluster Phase 2B. We offer 3-in-1 coffee mix and noodles during these masses. Please note that on December 21, Sunday, there are no 7:30 morning and 6:30 in the evening masses to give way to the Simbang Gabi. We celebrate 2 masses on Christmas Eve, December 24, at 7 in the evening, which is in Kapampangan, and 9 in the evening, which is in English. On Christmas Day, December 25, our masses are at 7:30 in the morning, at 9 a.m., 10:30 a.m., and 6:30 p.m. in English. Our New Year's Eve Mass on December 31 is at 8 in the evening, which is in Kapampangan. On New Year's Day, January 1st, 2026, our masses are at 9 a.m., 10:30 a.m., 5 p.m., and 6:30 p.m., all in English. Other details of our daily Simbang Gabi will be announced accordingly. Dakal pong salamat. Talakad tapo para kimbendisyon. Ingino manatili kay kayo, At kaya kanti mo rin, idukuyo reng buntukyo at manigapu king bendisyon ning Diyos. Paniwalan nyo king bisan ing anak ning Diyos di natangya kay katamo, panayan yung datang yang pasibayo. Manano na sanang ing kayang panyatang iyatad na kay kayo, ing sala ning kabanalan at itimawa na kayo ning kayang kanwanan. Amen. Ing Diyos gawa na ko sanang matibe king kay kayong kasalbandayanan, matula king kapanayan at alang kupas king lugod sukad ning biyeyo. Amen. Masayata mo ulingin kay katamong talapan at bus, di natang yang bibye busal tamo anting meto nga tao. Potang datang yang pasibayo, king ligaya, ablasanan ako sanang biye alang angga. Amen. At bendisunan ako nga ning Diyos sa mayupayang totoo. King lagyo ning iba, amponing anak, amponing banalay espiritu. Amen. Ing Santa Misa, mayarine, umen ako nga ngeni, king kapayapan at lugod Kristo. Salamat king Diyos. Mayapayabak po kay Kongan.